Ko ado buayo sanak di batang aia. Oh, no, oh. Batang Nareh, oh, di ilia Jambatan Talatiang, dakek Palak Jaguang. Ko nyo buayo sanak. Ko nyo buayo sanak ah. Apuang-apuang ateh aia, ka kayu ah. Nunggu mangsa. Yo. Hati-hati tu sanak bagi yang penyelam-penyelam lauak. Beko salah-salah sorong, salah-salah cilam, beko dicotok eh. Gadang sanak ah. Panjang ya. Di batang aia, di ilia Jambatan Talatiang, di Palak Jaguang. Di ateh Pambiakan Kasiak di Pasia Baru. Di balakang buak kopi, tanggi buak kopi.